Сәлеметсіздер ме, құрметті қазақстандықтар. Менің есімім Жанар. Мен азаматтық белсенді Қылышев Қайраттың жолдасымын. Қайрат өз ойын ашық айтқан үшін, бейбіт шерулерге қатысқан үшін, және де Қазақстанның болашағын алаңдаған үшін 5 жылға сотталған болатын. Қазіргі күнде бізге халықтың қолдауы, көмегі қажет болып тұр. Біздің басымыздан қиын кезеңдер өтіп жатыр. Біздің кабинетке толмаған 4 баламыз бар. Осындай қиын сәттерде, қиын кезеңде біз халықтан көмек сұраймыз. Және де осы мүмкіндікті пайдаланып, мен әрбір осы күнге дейін көмектесіп келе жатқан, қолда білдіріп жатқан, жылы лебіздерін айтып жатқан, баталарын беріп жатқан әрбір жандарға алғысымды айтамын. Жақсылықтарыңыз, көмек берген көмектеріңіздің бәрі Алладан қайтсын. Осы рахмет сіздерге. Қолдауларыңызға бәрі сезіліп жатыр, білініп жатыр. Сіздердің арқаларыңызда біз аяқта қазір әлі күнге дейін нық тұрмыз. Рахмет сіздерге.